Дог ца лазаш цхьа бусалба саг вац вай тахан Ингушете мел вар дагадоаллаш ва, хала моменте вайна ер массанена, валлахӀи, я. Сона дагадоаллар, бакъдар аьлча, вай зӀамига поколени я. Тахан цу соцсетешта дола хӀама чӀоагӀа дагадоал сона. Я сама работаю педагогом в школе, непосредственно сталкиваюсь с этой проблемой сегодня. Тахан аз фу йоах, мехкахой, тахан молодёжь санна выступать дергда аз, бакъдар аьлча, хӀарачун ший-ший мнени я. Каждый может изъявлять своё мнение, как хочет. Моё мнение таково, что тахан цу паччахьо вайна даь доккха хӀама да, бакъдар аьлча. Дар долча хила деза. Тахан вай мохк хьабаьб цо, вай раьза дале, дети, духьалбараш дукха ба вайна юкъе, валлахӀи, дукха ба, но сона хаьттача, тахан дукха болх моттигаш яьй цо вайна. Тахан со сай новый хьаяь школе болх йоал. Тахан дика хет сона, тахан из моттиг сай нийсъенна. Буро тӀара еха араяьнна саг я со сай. 25 шера дӀаха моттиг лехаш, цхьан тайпара дӀатарал гӀерташ, иштта ха дӀайодаш ха яь нах да тхо тхоаш. Тахан е балха моттигаш вӀаштӀехьа ма яхай цо вайна. Сона хала хет из тахан хӀанз цу паччахьа уж къамаьл дувцаш, кхыча къаман наха юкъе са яхь я, сона хала хет из къамаьлаш вай дувцаш. Цу соцсете я багӀаш ба боккхагӀчарга обращени яр са чӀоагӀа. Цхьабакъда шоана, оаш цу тӀа яздеш дола хӀамаш дий, оаш ювцаш йола харцонаш, оаш дувцаш дола бӀеха къамаьлаш, уж харца багӀа пайдана доацаш да, оаш увтташ дола картинкаш. Шун цӀагӀа дезалхой бий, шун цӀагӀа дезалхоша хьеж шоана царга. Уж деша деза шоана. Как именно непосредственно работая в школе, сталкиваясь с этими детьми, я понимаю, как они остро реагируют на эти вещи. Деша шоана. Оаш пайдана мел доацаш дувцаре, оаш харц мел дувцаш доацаш къамаьл деша деза, цу бераш ориентироваться ду шоана цу оаш дувцача къамаьла. Цудухьа чӀоагӀа дехар дар са шуга, иман, сабар доацаш вай, валла мохк вай хала мича хиннавер. Вай къам массаза хьадена сабар долаш, иман, дунен дукха хӀама тӀакхаьча къам даьд вай. Сона хала хет тахан е хӀама тӀаэтта, провокацеш, дукха хӀамаш моттигаш я шоана вай. Со сай отслеживать деш, со сай, валлахӀи, цу кхаь дийнахьа сагото йолаш, цу хӀамага хьежаш ма дагӀа вай ший мел вар. Дукха моменташ я шоана провоцировать деш, вайна хов из, дуккхачарна хов из, провоцировать долга а моттигаш я цига чу. Дехар дар са молодёжага, остро воспринимать де. Вай кегийча нахага чӀоагӀа дехар дар са. Сиха ма ле. Сабар яха чӀоагӀа хӀама да из, валлахӀи, тахан. ЧӀоагӀа иман долаш кегий нах дукха ба вай. Тахан мохк бахьанца миччахьа гӀо болаш дукха кегий нах ба вай. Но тахан цу паччахьо вайна даь хӀама бӀаргагуш, кӀезига сабаре хила, кӀезига уйла е, юха хьежача ховргда вайна. Вай хинна мохк мишта бе, тахан вай латташ дола картина мишта де. Со сай хӀанз тахан дӀа-хьа хьежача вай, любойча дӀа-хьа хьежал хӀара вар араваьле, шоай цӀагӀара дӀа-хьа. Шоай цхьа юрт яц вай тахан хӀанз хувцаенна йоацаш, хьалха хиннача хьежача. Тахан дукха хӀама хувцадаьд вайна цу Ӏаьдало. ХӀанз тахан провокаци араяха, къамаьлаш дукха дувца-дувца. 90% тахан араяьнна цу митинге нах, дог лазаш арабаьннаб уж, боккхий нах ба вай цига чу, Дала сий долда цар массанена. Но тахан хьалхабаьнна дукха нах хет сона цига чу харцо ювцаш, вай дукха использовать де гӀерташ цу юкъе, цу паччахьа духьал баха гӀерташ. Тахан цу митинге цхьан сага хало яйта яц цига чу, цхьан саг эккхаваь цхьа хӀама даь дац цига чу, цунах ха мегаргдар вайна. Тахан Ӏаьдал тӀадехаш цхьа хӀама вайна халахетар, вай боккхийча наха кулг тӀакхийдаш цхьа хӀама вайна ца деш. Несанкционированный митинг яхаш хьакхайкадеш да вай укх йоккхача Россе. ЧӀоагӀа дехар дар са шуга, кӀезига сабаре хила шо. Даьла цӀи яха дукха. Тахан цу паччахьа духьал хила, цхьа дош дац са цунга духьал хила. Тахан сона са дезалхо, са дезале дезал хургйолаш моттигаш вӀаштӀехьа яхай цо вайна. Со сай диъ дезалхочун нана я со тахан. Со сай дезалхой деша багӀа, деша багӀачул тӀехьагӀа дальше баха безаш ба укх мехка. Тахан мохк ба вай, мохк ба ала йиш я, уверенно къамаьл дувца йиш йолаш моттиг я вай тахан. Дала эша ма долда шо массадаргаш, Дала иман, сабар лолда вай бусалба мел волчунна.